Na ka au kerea ke rawa ni da goleva tale mada lesoni na siga rua sa oti, e ka vei au ni dodonu me lako ruarua toka vei keda na gone, vaka tale ga kina vei keda na itubutubu. Nikua na lesoni e dua ga tikina ni Volatabu, na Josua wase 24, tikina e 15. Datou na qai laki tara na tikina ya, ena vinaka me tou na semati kedatou yani na siga Moniti kei na siga Tuesday. Siga Moniti, lesoni kina na Vosa Vakaibalebale, wase 3, tikina e 1 ki na 14. Au kaya tiko vei ira gone, e vica na ka e lelevu e koto ena lesoni qo. Ka lako mai lomalagi vua na Kalou, e so e lako ga vei keda. Lako mai me tau vei keda, e so e noda ga me da cakacakataka ena bula oqo. Ka ivakasala. Dua oqo, na ivunau kei na ivakaro. Na ivunau oqo e vaka e tarua tiko. Na imatai, e noda na itubutubu. E vakasala tiko o Solomone vei luvena, mo nanuma na noqu ivunau vei iko. Nanuma tale ga na noqu ivakaro vei iko, me biu ki na nomu vakanananu, biu tale ga ki na lomamu. Na nona ivunau, noda ivunau na tama kei na tina, me qarauni sara mo vakatikora ki na nodra qavokavoka na gone, kei na nomu ivakaro me biu ki loma. Ki loma. Rau qo e vaka rau, ko rau, rau vaka rau tosoya tu na bula, tosoya donu, tosoya cala. Na nona e mavoa kina o rau na rua qo, e mavoa taucoko sara ga na bula. E? Nanuma tiko na kena taro. Na cava e sega ni dau muri kina na ivakasala mai vale? E na taro e veivosakitaki ena imatai ni siga. Cava e sega ni muri kina na ivakasala mai vale? Era sauma tiko na gone. E? Ni e dua, na ivakaro vata kei na ivunau oqo e sega ni lako tiko vakadodonu vei ira. E? E vinaka na ivakaro oqo. E rau sala vata kei na vunau ni Kalou, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu, vunau e 10. Ena dede kina na nomu bula. Au kaya tiko, e noda ivunau na tama kei na tina vei ira na luvena. Noda ivunau me nanuma ko koya me kakua ni galala na nona vakasama mai na noda ivunau. Kei na noda ivakaro me teivaki ki na lomana. E? Na itubutubu e sega ni qarauna oqo me vakadewataka vei rau na luvena, na nanuma tiko. Ena sega wale ga ni bula lekaleka kina na luvemu. Ko sa veivakacalai tale tiko ga ni ko sega ni qarauna na ivunau ya me drodro donu. Ni da sega ni, ni da vakacala e dua na gone, e cava? Vesu i domoda dua na vatu i qaqi levu, ka da valutu dromutaki ki na wasali o titobu. E? Sa vaka tale ga kina na, ni da qai raica me lako mai lomalagi na ivunau ni Kalou vata kei na nona ivakaro, ni gauna eda nanuma kina, ka da biuta kina ki na lomada, me tawa tiko vei keda. Tawa tiko i vanai, tawa tiko i vanai, eda na vakila. Eda na bula vinaka, eda na bula galala. Eda na sega ni na vakasosataki ena dua na ka. Kena ikarua, kaya tiko na Vosa Vakaibalebale, na yalololoma kei na dina me kua sara ni yali mai vei iko. Kua sara ni yali mai vei iko. Me vaka mo vakaitaube kina. Vakataube kena ibalebale, ko moce, no, se ko yadra, se ko laki vei, ko sisili se cava, taube na tu ga. Vakataube ena nona yalololoma, ka na dina oqo me volai sara ki na loma. Sa rua na ka. Na ivakaro vata kei na dina. Sa dua na ka bibi ena noda bula na vuvale. Kevaka e dua na vuvale e yali kina na ivakaro vata kei na dina oqo, me biu ki na loma ni dua na tabu yani na tamata ena loma ni vuvale, sa na leqa sara ga na tamata koya. Kena ikarua, na ka e vinaka kina oqo, ni o vakaitaube ena yalo loloma ka vola ki lomamu na dina, ko na kunea na loloma. Ni ko sa kunea na loloma, a oti sara. Laki raica sara na ivakadewa nei Paula ena vakasama oqo, na imatai ni Korinica wase 13. Vakadewataki kina na loloma e tiko i cake, e tiko i ra na mataqali masumasu kece ga i vuravura. E? Ka koya, kevaka kau sa vosataka na nodra ivosavosa na tamata kei na vosa ni agilosi, ka sega vei au na loloma, sa cava? Ka wale ga na kaukani sa rorogo se na lali sa tataqili. Au sa parofisai rawa, kila kece ga na ka kece ga sa vuni, koya na masu rai vutu lako tiko. Ka sega vei au na loloma, sa ka wale. Ia tikina e 4, ena imatai ni Korinica wase 13, e lai kaya tiko na tikina e 4 na ivakadewa ni loloma. Na cava na loloma? Sa yalo vinaka na loloma. Sega ni dau lomaca. Sega ni dau rekitaka na ca. Sega ni vosa doudou na loloma. Vosota vakadede a loloma. E dua tani a nomu laki solia dua suka ki na dua vuvale, dua dravudravua. Qori e tiko mai na tikina e 1 kei na tikina e 3. Keu sa solia na yagoqu me vakamai, keu sa sovota na kequ vei ira na tamata kece ga. Qori e vaka e dua ga na ka e dodonu me da cakava ena bula oqo. Ia, na loloma o koya sa dau vosota vakadede na loloma. Raica na imatai ni Korinica wase 13. E? Tikina e 4, sa dau vosota vakadede na loloma. Sa yalo vinaka na loloma. Sa sega ni dau qara na ka me nona ga. E? Sa sega ni vosa doudou na loloma. Kila na loloma, e dua tani sara ga na kena mataqali. Ia, na gauna ko sa tiko kina vei iko na loloma mo vakataube tu kina, ko na kunea na vosota vakadede. E? Ni sa tiko ga vei iko na loloma, sa tiko vei iko o Kalou, sa sega tale ni dua na ka ko gadreva na bula. Sa sega tale ni dua na ka ko gadreva. E? Sa na tu ga vei iko na vakacegu ka sega ni solia rawa ko vuravura. Kena ikarua, ko na rogo vinaka vua na Kalou vei ira tale ga na tamata. E? Mona, kena ikatolu, ka tiko na vuku, na yalomu kei na nomu sala. I ke na lomamu. Na lomamu qo sa yalomu. E? Na yalomu. Na lomada, e dua na spirit within us. Ia, na yalomu, e na nomu soul. E? Nomu soul. Na yalomu me vakararavi vei Jiova. Raica na ka ena qai cakava o koya, ena qai vakadodonutaka o koya na nomu ilakolako. Kei na nomu sala me vakarogotaki vua, ena dodonu na nomu ilakolako. E? Toka sara ga na lesoni e vakarautaki na macawa oqo. O kaya tiko, rauti ira na gone, e rauti keda tale ga na itubutubu. Dua tale, rerevaki Jiova. Mo vuku mai. Vuku na rerevaki Jiova, oti qai lako tani mai na ca. Na vuku e kaya o koya, ni rerevaki Jiova na vuku. Na lako tani mai na ca, na yalomatua. Yalomatua kei na vuku, ni sa rau tiko rau, o rau na rua oqo, ena bula nomu vicovico. Kaya tiko vei ragone, au sega ni kila se cava na kena yaga na vicovico ki na tamata. Ia na ka au kila, na vicovico e semata na bula mai vei iko ki vei nomu nana. Au sega ni kila na kena, ia kila na vuku na kena yaga, na kena bibi na vicovico. E kila tale ga na vuku na kena, na vakauto ni sui. O koya ka vosa tiko qo. Keda da sega ni kila na theology toka. E vakauto na sui ka bula na vicovico kevaka eda rerevaki Jiova ka lako tani mai na ca. O vuku, o yalomatua tale ga. Kena ikalima e kaya tiko qo na soli ka. Eda dau solia na noda iyau. vata kei na isevu. E? Au sa donumaka vakavica eso e lotu ni isevu nikua. Au dau raica ga niu vakautavi ni raica. Baleta na cava? Rairai ca qai lailai vei au. E? E dua na ivakaro e solia na Kalou vei ira na Isireli ni ra sa laki tiko mai Papiloni. Era kau vakabobula ena lewa ni Kalou. Gauna sa ra laki tiko kina mai Papiloni, sa qai kaya vei ira na Kalou, dou teitei, dou qarauna na dou cakacaka, dou teitei vakaukauwa. Mo dou sautu. Ni sa sautu, dou sa sautu, sautu na vanua, dou na sautu tale. E? Kena taucoko eda tiko vulagi Kalou. Da teitei, da lako mai na isevu, da soli na noda isevu. Ni sa da sautu a vanua na qele vakalaba, eda na sautu tale ga o keda. Baleta na cava? Qo. Koya na vakatawana na noda lololo. Lololo vakayago kei na noda lololo vakayago. Na soli ka e kena inaki ga me vakatawani kina na nomu lololo. E? Ia, keda sa na rawa ni kila ya, keda da soli ga na vakamisinari. E? Na vakamisinari. Ena sega ni vakabibitaka na lotu Wesele, mai mada me yacova mai nikua, e sega ni vakabibitaka na dua na ikatini. Baleta na cava? Dua e kila? Baleta sa rui. Sa rui levu. Na wilika mada ko ira na soli e dua ikatini. E levu matalotu i Viti e solia rawa dua ikatini. Veitalia ko ira lotu tale ga ra tiko Pentecostalist. Tadua e solia rawa dua ikatini. Ko ira nodra dua ikatini taucoko era valataka ga vakarau. E? Dua ikatini e tekivu mai na manumanu, yaco sara ki na nomu, yaco sara ki na waiwai. Na oil. Na manumanu, na ilavo, na iteitei, na oil, na ka kece ga ko taukena. Na kena ikatini ga me lako. Keda sega ni rawata ya. Kena ikarua, na dua ikatini, from January to January. From January to January. E? Sa qai raica, John Wesley, keda sega ni rawa ni cakava, baleta na nona ivavakoso e tekivu sara ga mai vei ira na tamata draudrau. Sa qai kaya o koya, okay. Sa da na solia ga na noda soli me rawa kina na cakacaka ni lotu. Lako kina na missionary work. Koya eda dau kaya tiko kina na soli vakamisinari. Na misinari e sega ni vosa vakaviti. Na misinari, na missionary. Soli for the missionary. E? Ni sa oti ga na soli for the missionary, lako mai vei keimami na italatala, vei keimami tuvana na budget ni keimami cakacaka. Tuvana na budget ni cakacaka, oti, kaya vei kemuni na ivavakoso, soli qo. Ni oti ga na soli qo, levu taucoko ni lavo o rawata na yabaki ya, nomu ga. E? Matai, e lailai, kena ikarua, qai vakaiyalayala ga. Ko rawa ni ko soli ga vakaduadua Siga Tabu, sa rawa solia taucoko na nomu missionary, nomu misinari. Solia taucoko na nomu misinari. A oti kece. Sa qai vo ni soli tale mo soli na veiyabaki na cava? Tale ni vunau. A isevu. A valatia ena dua bosivulu vou se bosivulu tolu. Koi tale vo ni soli tale mo vakavalata. Ia ko ira tale ga soli tiko dua ikatini, me tale ga era valata mai. Koi sa dua ikatini sa lako tiko ga silini, e? Seven. Kena ka ko sa kauta mai nomu manumanu mo mai volitaki kina. A manumanu ko volitaki vata kei na kena isau me rau lako ruarua. Rau dua ikatini ruarua. E? Vinaka meda study taka na iVolatabu. Ia au kaya ga vei keda, o ira na noda qase era sa volata tiko mai soli koi. Era soli ga vata kei na isevu. Kena ikuri na tali ni vunau. Na tali ni vunau e sega ni vakabibitaka lotu. E sega ni itovo ni lotu ya na tali ni vunau. Na tali ni vunau e noda vuku ga na iTaukei. E noda ka ni vakavinavinaka na iTaukei. E sega ni vakaro. Ko ga ivakaro ko wili tu vakavuli vakalotu koi. Na soli ka ena nomu iyau kei na nomu isevu. E? Sa nuitaki kina. Ni vakatokai a taro. Cava e sega ni muri kina na ivakasala mai vale? Se e tiko li na ivakasala vinaka ka dodonu mai vale? Koya au vei au, o na raica koya. Ni gauna ga e sega ni muri kina na ivakasala mai vale, e dodonu meda qarauna sara. Vakaevei? O keda da soli vakasala tiko. Eda soli vakasala dina tiko se sega? Tiko dina vei keda. E vinaka dina na yalomu, vinaka na lomamu, ka ko rerevaka tiko na Kalou, ko lako tani tiko mai na ca, vinaka tiko nomu soli ka. E? Vakavinakataki ni iko. Baleta ya me lai soli macawa qo. E? Ni yakavi. E lesoni kina na Vakatekivu wase 24, tikina e 1 ki na 14. E? Ka da raica toka kina na bula nei, na nodrau bula na veitubutubutaki qo. O Aisake vata kei Eparama. Au kaya tiko vei ira gone ni yakavi. Ni Vakatekivu 24, e tekivu na vuvale nei Aisake ena nona vakananuma ko tamana ni sa dodonu me sa vakawati ko luvena. E? Sa tokatoka ga ko tamana, sa nanuma o koya, sa na vakawati mada o Aisake. Sa qai tala na nona tamata me lako ki na nona vanua. Kaya ko Eparama, vua nona, lako ga ki na noqu vanua, lako vei ira na wekamu. E? E sega ni kaya o koya vei Aisake, lako vei nomu momo, laki tubataki na mai o luvena. Sega. Ko koya e tala o koya nona servant. Lako ki na noqu vanua, tiko kina ko ira wekaqu, lai kauta mai kina e dua na wati luvequ. Nanuma sara mo kakua. Kevaka sa bese i kea, sega ni tiko i kea e dua na gone yalewa, ia me kua ga ni vakawati ke na luvena. Lako i kea. Kainaki na servant qo qai lako yani, sa qai laki masu tale ga ko koya ni sa voleka yani ki na vanua e tiko kina ko Repeka. Me solia vua na Kalou e dua na ivakadinadina. O koya na gone yalewa, na ivakadinadina ya, o servant ga e kaya vua Kalou. Koya me lako mai ka na tara na me ka mai vei au, me vagunu, me gunu tale ga na noqu manumanu, koya sara ga me sa i koya. E? Abraham's servant goes to Abraham's country to find a wife for Isaac. Kena ikatolu, tikina e 60 ki na 67. Sa kainaki e sega ni lako ko Aisake. Sa vakila beka ga ni se sega na talevoni na gauna ya, sa ratou lako tiko mai. Sa lako tale ga yani ko koya. Se yawa tu mai ko Repeka, sa raici Aisake. O cei ya? E ya ga na luve ni noqu turaga. Lako mai, marautaki i Repeka ko Aisake. E? Rau sega ni veidomoni o rau. E vakarorogo tu ga ko Aisake vei tamana. E? Kaya tiko ni yakavi vei ira gone. O Aisake e dua tani sara ga mataqali gone e susuga cake ko Eparama. Gauna mada sa laki vakamatei kina, kau me laki vakamatei, me laki cabori. E sega ni tuba o Aisake, vakarorogo ga. Sa na mate, sa na mate ga. Ni sa kaya o koya me laki kau mai na watina, e vakarorogo ga. E taleitaka taucoko ko koya na ka e nanuma ko tamana vei koya. E? Ia na taro e tiko ena lesoni qoi, a cava na vuna e dau, na cava e dau vakavuna na veidrotaki? Na cava e dau vakavuna na veidrotaki? Taro ya, e taro vinaka. Ka tiko, de lakolako ko tama e sega ni kila tiko na vuravura ni luvena. E dike, ko tama e kila na vuravura ni luvena, sa qai vakananuma na ka me baleti luvena, ka talatala me lako ki na nona vanua me lai kau mai e dua me mai watina. E vinaka mo kila na vuravura ni luvemu. E? Kila na vuravura ni luvemu, au kaya tiko vei ira gone. Ena vinaka ka o sa ko boka rawa e dua gone yalewa, lako mai, mai kaya vei nomu ta kei nomu na. Mai kaya kina vakavinaka. E? Ia, kevaka e set kece tu na ka datou raica tiko ena matanisiga, ko tiko sa na kei. Kevaka ena set kece tu na noda bula vakalotu. Na set kece tu ya, sega, ena set tale ga ko. Era na sega ni rawa ni ra na laki veidrotaki ko ira na gone. Ka dua na ka levu, dua na ka levu, duadua ena ka tiko mai yasana kadua, ka tiko tale ga ena vuvale qoi, na qaravi Kalou ena veisiga. E uto sara tu ga ni vuvale. Da raici Aisake, eda sega ni rogoca ni laki vuli e dua na koronivuli ko koya. Ko koya vuli toka ga vei tamana. Ia ko ira na noda gone nikua ra sa laki vuli, sa levu na veimurimuri, sa na vaka ena dredre sara na noda vakasaga meda vakasamataka sala cava me rawa ni da solia kina na ivakavuvuli oqo. Au a nanuma sara dua na italanoa dau talanoa tawa tu oti i ke. Dua na cauravou. E dua ga na luve i tinana, e lailai ga mai sa mate ko tamana. Sa levu cake mai, sa qase cakacaka tu ga mai o tinana. Qai gauna sa laki lako kina na koronivuli torocake, qai sikovi koya yani o tinana, o koya sa qasitaki tinana o koya. Sa raici tinana ni sa rairai bui ni gone sara, sa mani rairai bui ni gone o tinana, rairai totoka sara o koya. Sa mani lesu tale o tinana ki nona vale. Sa dua na ka nona lomaleqa ni sa laki rawai o luvena ena veimurimuri i koronivuli. Qai laki wasea nona leqa vua e dua tale marama. Sa qai kaya mai na marama ya vua, dua tiko nomu loqi? Sega. Neitou vale, vale lailai ga. Kemuni vale lailai ga, e rawa ga ni dua nomu loqi. Lako lai cakava dua nomu loqi ena nomu linitu lailai qori, ka masulaka kina na luvemu. Na masu ni tamata vakabauta ena vakasuka lesu tale mai na luvemu ka sa yali. Sa qai cakava na marama oqo. Qai lako na gone oqo laki vuli loya, toka rawa o koya na sala ni loya levu duadua. Sa oti vaya na kaukauwa ni masu nei tinana, qai laki switch ko koya ki na vuli talatala. O koya e dua vei ira na church father. Sa qai dua na siga qai dabe toka ko tinana, sa raica e dua na turaga ni sa vakaisulu tu mai me vaka e dua na tamata dokai. Sa qai sasama totolo o koya. Sa kila o koya ni lakolako oqo, e lakolako sara ga mai ki na vale. Ni sasamaka tiko ga qai vuki yani, sa duru sara tu ga i matanivale ya na luvena, sa tokara sara tu ga nona isulu vakaitalatala. Da kua ni leqataka na vuli, na levu ni nodra laki veimurimuri na gone. Iko leqataka ga na ka e tiko e yasana qo. Na ivunau, na ivakaro, na yalololoma, na dina, na ka kece ya mo toka kina. Lako kina nomu loqi. Au kaya tiko o keda i Viti, au na noqu ivakavuvuli me totoya. O keda i Viti eda na sega ni cegu na leqa. Eda na sega sara ga ni cegu, na tubutubu cake tiko ga na noda leqa. Baleta na cava? E lailai sara na veivalevale e Viti e tiko na nodra lotu. Sega sara. Au tiko mai Totoya, au rogoca ga e dua na gone ni Ketei. Dua na gone ni Ketei e pailate. E tiko mai Nadi. E laki talanoataka vei au e dua na turaga ni o koya e tiko dua na nona loqi. Nona loma ni vale, nona vale sara ga. E tiko dua na vou nona, nona loqi. Loqi levu sara ga qo. E sega ni dua na tepeli e toka kina. Sega ni dua na idabedabe e toka kina. E lala tu ga ka dabe tu kina e dua na iVola Tabu levu. Ia koya e pailate, dau vuka, maliwa lala. Ia au sa kaya tiko ga, kevaka e sega na nomu loqi, ia oya sa dua tale ga na bad luck vei keda. E? Dina ni da sa mai lotu tiko, ia na iVola Tabu, o Jisu sara ga e kaya na vosa qo. Me dua noda loqi, ni ko sa masu, curu ki na nomu loqi, sogota na kena matanikatuba, ka masu vua na Tamamu sa tabogo, na ka e cakavuni ena cava? Ena saumi votu mai. Ia kena da volata tu iko, ia koya e caka votu. Na ka e caka votu, e cava e kaya o koya? Tiko ga vei iko na kena isau. E? Koya, most expensive prayer. E vinaka me da volata noda loqi. E? Levu ni vanua da lako tiko, e rawa ni da vagalalataka noda vale, da saumi yaqona, da saumi yaqona, da saumi yaqona. Sa dua sara ga vanua ni saumi yaqona. E ni boka ni yaga saumi yaqona. E dua noda loqi, nanuma me da dau nanumi ira kina na gone. E? Ia, na Josua wase 24, tikina e 15. Tikina ni Vola Tabu rogo levu. E? Sa ca vei kemuni mo ni qaravi Jiova, o yau kei na noqu matavuvale tou na qaravi Jiova. E? Ke sa ca vei kemuni. E dua ga na, e vaka e dua na kaci ga ni veisureti vei keda. Ia kaya tiko ko Josua, e sega tale ni dua na ka vinaka ena ruku ni matanisiga. Na cava? Na qaravi Jiova. E? Na qaravi Jiova ga. Raica mada e dua na tiki ni Vola Tabu dou ka wasoma tiko i ke. Na Lako Yani wase 23, tikina e 25. Lako Yani wase 23, tikina e 25. Ni da qaravi Jiova ga na nomudou Kalou, ena qai vakalougatataka ko koya na kemu kakana kei na nomu wai, ia ena sega ni tauvi kemudou na mate. Raica? E dua na veisureti e sega ni laiva vakarawarawa o Josua me cawalu mai na nona matavuvale. E? Na qaravi Jiova. E levu tale na veitiki ni Vola Tabu e tu ena iVola Tabu ka tukuna tu na qaravi Kalou. Ia, e rua qo au dau vakasamataka ni kevaka e lutu ki lomamu na vakasama ni qaravi Kalou ena yavu e rua qo, iko na sega ni ko na malumalumu rawa ena qaravi koya. Baleta e tolu ga na necessity ni bula. Matai, na kakana. Kena ikarua, na cava? Na wai. Ka kena ikatolu, na meca. Na meca ni bula. O ratou kece qo, e vinaka kina na qaravi Jiova baleta e taqomaki iko mai na meca, qai bless-taka na ka e rua ka necessity ni bula. E? Ni sa bless-taki na rua qo ka taqomaki mai na meca, sa oti sara tu ga. Ia na qaravi Jiova se na qaravi Kalou e vinaka kina. Rau taqomaki qo. Na meca kece me baleti iko, me baleti ira na luvemu, me baleta na cava kece qo, e rawa ga mai na qaravi koya.